Налӕвӕрд ма абон фӕуазӕг ис ӕвзонг курдиатджын дохтыр-травматолог-ортопед Хаситы Владимир. Уый республикон бирӕпрофилон медицинон центры кусы иу азмӕ ввахс. Владимирӕн йӕ мад Хаситы Валентинӕ дӕр у дохтыр. Уый та хос кӕны сабитӕн. Налӕвӕрды фӕлгӕтты Владимир сывӕллӕттӕн радзырдта, цӕмӕн равзӕрста дохтыры професси, цӕмӕн ӕрыздӕхт ахуырӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ ма йын дарддӕр цы фӕндтӕ ис, уыдоны тыххӕй. Дӕ бон хорз. Дзӕбӕх у. Тынг ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕн кӕй фӕуазӕг дӕ. Абон дын фембӕлдис аивӕдты лицейы хистӕркъласонтимӕ. Зӕгъ-ма мын, семӕ ӕргомӕй дзурдзынӕ? Стыр бузныг, кӕй мӕм фӕзырдтат, тынг ӕхсызгон мӕн у. Ой, аныхас кӕн. Уӕдӕ мӕм мидӕмӕ рахиз. Дӕ бон хорз, Владимир! Ӕз дӕн Тедеты Виктория, цыбыртӕй ма нын радзур дӕ царды тыххӕй. Дӕ бон хорз. Райгуырдтӕн Цхинвалы. 2004 азы бацыдтӕн скъоламӕ гимнази Рухсмӕ, йӕ рӕстӕджы нымӕуди вокзалы. Стӕй Хӕсты фӕстӕ нӕ бирӕ скъолатӕ раивтам, уымӕн ӕмӕ нын здани нӕ уыди, кӕм ахуыр кодтаиккам. Мӕ йӕ фӕстагмӕ баззадыстӕм Московский микрорайоны. Фӕдӕн скъола 2015 азы. Уыцы аз бахаудта мединститутмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ. Мӕ 6 азы мидӕг уым фӕахуыр кодтон, фӕкуыстон горӕты больницӕйы. Мӕ 2001 азы каст фӕдӕн институт ӕмӕ уыцы бахаудтӕн Санкт-Петербургы институтмӕ по травматологии ӕмӕ ортопедийы хаххыл. 2003 азы йӕ фӕдӕн ӕмӕ бирӕ нӕ фӕлӕудтӕн Уырысы, уымӕн ӕмӕ мӕ мадӕлон зӕхмӕ фӕндыди. Мӕ нӕхи горӕтмӕ фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн. Мӕ октябры ам райдыдтон кусын, мӕ абоны онг дӕр нырма. Къӕбулты Виктория. Владимир, ахуыры фӕуды фӕстӕ цӕмӕн рыздӕхтӕ кусынмӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ? Тынг мӕ фӕндыд баззайын Уӕрӕсе зӕххыл, фӕлӕ уӕддӕр нӕхи горӕт, нӕхи адӕммӕ, хиуӕтты хуыздӕр нисимӕ сӕ фарсмӕ кусын та у тынг ӕнцон. Уымӕн ӕмӕ алхатт дӕр дӕ фарсмӕ сты, кӕд исты фӕтыхсай, кӕд исты дӕ бон нӕ уа сараза, дӕ фарсмӕ ӕрбалӕуджысты. Мӕ алыхатт дӕр дӕм фӕкӕсджысты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕрӕй тыххӕй. Мӕ ма ппӕты сӕйрагдӕр та уыдис мӕ мад. Уымӕн мӕ мӕ мад сӕрсӕрӕнбонтӕ кусынмӕ мӕ фӕндыдис ӕмӕ йӕ фарсмӕ кусон. Мӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ сӕйрагдӕр уый тыххӕй. Плиты Милина, зӕгъ-ма нын, дӕ бон цӕмӕй райдайы? Мӕ бон райдайы, куыд любой адӕймагӕн дӕр куыд райдайы, афтӕ. Райсом куыст ма сӕм байдайын. Уым нӕ байдайы деленческий, так сказать, пятиминутка хуыйны. Нӕ дежурный дохтыр сдоклад кӕнын байдайы заведующийӕн, куыд ацыди дежурство, куыд бакуыстам, цы бакуыстам, цал адӕймагы схуыссын кодтам, кӕй федтам. Стӕй нӕ дежурный медсестра дӕр йӕ ныхӕстӕ зӕгъын байдайы, куыд бакуыстой, цы бакуыстой, кӕд сӕ исты проблемӕ уыдис, уӕд-иу сӕ зӕгъын байдайы. Ӕмӕ стӕй иу къордӕй асӕм байдайӕм главный пятиминуткӕмӕ, уым вӕййынц иуылдӕр дохтыртӕ, Димина дежурный дохтыртӕ ӕмӕ заведующийтӕ. Хистӕрӕй бадын байдайы РММЦ директор, главврач ӕмӕ йӕ хӕдивӕгтӕ. Уым аскъуыддзаг вӕййын байдайы ӕхсӕв цы хабӕрттӕ уыдис, цас рынчын нӕм ӕрбахаудта, кӕдӕм, кӕмӕн цы сарӕзтам, уыдон. Стӕй нын раттынц хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ нӕ куыстмӕ асӕм байдайӕм. Чи операционныймӕ сӕ, чи отделениемӕ сӕм байдайы, чи приемныймӕ сӕм байдайы, алчи йӕ куыст кӕнын байдайы. Хъуыдалаты Алана. Зӕндӕн уыдис ахуыр кӕнын медицинон институты. Куыд любой институты, афтӕ уыдзӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ медицинон институт ноджы зындӕр у иннӕтӕй, уымӕн ӕмӕ фыццаг ӕртӕ аз ахуыр кӕнӕм нӕ сӕйраг предметтӕ, то есть анатоми, биохими, гистологи, физиологи, уыдӕттӕ. Ӕмӕ стӕй цыппӕрӕм курсӕй фӕстӕмӕ ӕхсӕзӕмион къласӕн байдайынц клинические предметтӕ, то есть терапия, хирургия, травматология и так далее, и так далее. Ӕмӕ ӕппӕты зындӕр вӕййын байдайы фыццаг ӕртӕ-цыппар азы. Стӕй уже вӕййын байдайы ӕнцон, так скажем, так говорят, фӕлӕ афтӕ нӕ на самом деле. Фӕлӕ медицинон институт у тынг зын ахуыр кӕнын. Мӕ дын кӕд уыйас зӕрдӕ ис, мӕ дын кӕд уыйас дӕ бон у, йӕ. Уӕд дӕ тыхтӕ ратмӕ, куы фӕуай ахуыр, уӕд дын уӕд дарддӕр дӕ уже ничего дӕр кӕм байдайы, уымӕн ӕмӕ райсын байдайы сусу удовольствие медицинон институты. Мӕ гӕсгӕ уымӕй хуыздӕр институт нӕ зонын. Джиоты Сабинӕ. Владимир, дӕ мад Хаситы Валентинӕ нымад у нӕ горӕты хуыздӕр педиатртӕй иуыл. Зӕгъ-ма нын, горӕт дохтыр суӕвын дӕхи фӕнд уыд ӕви дӕ ныййарӕджы? Бирӕ ныхас кодтон мӕ мадимӕ дохтыры хаххыл ацӕуын или ӕндӕр хаххыл, фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг равзӕрстон уыцы хахх, уымӕн ӕмӕ мӕ мад зыдта, нӕ дӕ хъӕуы, гӕрзын у, иу ран ӕрбад, ӕндӕр институтмӕ ацу, фӕлӕ уӕддӕр гыццыл ӕрынмӕ хӕуи уыдтон, мӕ мад гыццыл сывӕллӕттӕн куыд хос кӕны, мӕ гыццыл сывӕллӕттимӕ куыд архайы, уымӕ мӕ зӕрдӕ ӕндӕр ницӕмӕ ссыди. Мӕ уымӕн равзӕрстон уыцы хахх. Уӕ бон хорз, Владимир, мӕ ном у Ӕлборты Аслан. Радзур ма нын дӕ студентон бонтӕй иу ахӕм цау, кӕцы дӕ никӕ ферох уыдзӕн. Цалдӕр сты. Ӕмӕ сӕ кӕд гӕнӕн уӕд сӕ баиу кӕнджы ӕмӕ сӕ иумӕ разурджыны, фӕлӕ фыццаг бон институты лекци анатомийӕ бирӕ бадӕм лекцийыл иу бирӕ бадтыстӕм, афтӕ нал рымысдзӕн лекцийӕ перерыв нӕ радтой ӕрдӕг сахат. Ӕддӕмӕ рахызтыстӕм ӕмӕ кӕрӕдзи нымӕ ничи нӕ зыдта, чи у, цы у, кӕсӕй у, то есть нӕма зонгӕ нӕ уыдыстӕм. Мӕ лӕвӕ мӕм иу лӕппу Суданӕй ӕрбауади. Мӕ уӕлхъус слӕдис мӕм ирон афтӕ: «Салам, брат, куыд дӕ? Сыгъдӕг ирон ӕвзагӕй». Мӕм кӕсгӕ баззадтӕн, зӕгъын, иронау дӕ журыс. Мӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ институты фӕуыдмӕ уыдыстӕм тынг ӕввахс ӕмбӕлттӕ. Иронау ахӕм дзӕбӕх ныхас кодта, ахӕм дзӕбӕх. Мӕ бирӕ чидӕртӕ фӕрсой, кӕм сахуыр афтӕ сыгъдӕг журын иронау. Ай уыди ӕцӕгӕн мӕнӕ ӕппӕты фыццаг. Ӕмӕ ӕппӕты тынгдӕр цы бахъуыды кодтон 6 азы мидӕг, ӕцӕгӕн ӕви. Дыккаг момент та уыдис COVID-19 куы райдыдта, уӕд. Уӕд ахуыр кодтон институтмӕ, куыстон как раз республиканский больницӕйы. Мӕнӕ изӕры нын дзурынч, уӕ больницӕйы ныхкӕнӕм, ковид райдыдта. Ну, мӕ хорз. Мӕ мах отделени кӕнын нӕ уыди гӕнӕн, уымӕ мӕнӕ операцийы фӕстӕ бирӕ рынчынтӕ хӕссыдис. Мӕ махӕн ахӕм отделени уыдис сочетанный травма. Уымӕн ӕмӕ ахӕм травматимӕ аваритӕ цыдӕриддӕр ӕнӕхъӕн Дзӕуджыхъӕуы ссӕуынчы, аваритӕ цы рцӕуынч, уыдон-иу махмӕ ластой. Мӕ чи операцийы фӕстӕ уыди, чи уӕззау рынчын уыди, мӕ нӕ уыди гӕнӕн хкӕнын, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Иугай-дыгай сӕ райдыдтам фыссын, скоритыл сӕ ӕрвыстам, кӕй хӕдзармӕ ӕрвыстам, кӕй ӕндӕр больницӕмӕ ӕрвыстам, цӕмӕй дарддӕр хос кӕной ӕндӕр больницӕты. Мӕ афтӕ раудис, мӕ иуылдӕр фӕрынчын стӕм, чидӕриддӕр джы уыдыстӕм дохтырӕй, иуылдӕр фӕрынчын стӕм. Мӕ ерсы гӕнӕн ис, дуӕрттӕ ныл сӕхгӕдтой дуӕрдыги, мӕ бодам. Ахуырмӕ дӕр нӕ хъӕуы ссӕуын, мӕ кусын дӕр нӕ хъӕуы, мӕ куыд бакӕнӕм, уый нӕ зыдтам. Уыдоги уыцы хсӕв нӕ больницӕйы хистӕрӕн фӕзырдта мӕ нӕ загъта, уӕлӕ кӕрты ис двухэтажный больница, йӕ уырдӕм иуылдӕр ковид райдыдта, мӕ Сосӕудыстӕм иуылдӕр уырдӕм бынмӕ ныххызтыстӕм, скодтой нӕ, бабастой нӕ, радтой нын рынчынтимӕ. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ рынчынтӕн хос кодтам, мӕ уыцы больницӕ августы онг нал рахызтӕн. Уалыты Георги, цӕмӕн равзӕрстай дохтыр-травматологы специализаци? Ӕртыккӕгӕм курсӕй куыстон РКБ ӕмӕ куыстон травматологийы отделенийы. Мӕ нымӕ ӕмбаргӕ нӕ кодтон, фӕнды мӕ уырдӕм дарддӕр мӕ сӕрд саразон ӕви мӕ нӕ фӕнды. Фӕлӕ мын уыди тынг интересно. То есть фӕндыди мӕ кусын, фӕндыди мӕ исты базонын, тем более ахӕм травма ӕнӕхъӕн Цӕгат Ирыстоны нӕ уыди. Райдыдтон ахуыр кӕнын, райдыдтон джы кусын, мӕ стӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕ бирӕ чидӕртӕ дзырдтой, мӕ абон онг дӕр дзурынц. Травмӕйы чи кусы, медбратӕ, медсестрайӕ, уым баззайын байдайы. Реанимацийы чи кусы, медбратӕ, медсестрайӕ уый дӕр реанимацийы баззайын байдайы, дарддӕр йӕ сӕрдыхох уырдӕм саразын байдайы. Мӕ мӕнӕн дӕр ӕцӕгӕн афтӕ рауадис. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тем более хирургиямӕ ӕввахс у, мӕ хирургия дӕр тынг уарзын. Бекъуйты Азӕмӕт, дӕ фыццаг операци куы ӕрцӕуӕдтӕн, цы ӕнкъарӕнтӕ уыд? Фыццаг операци Арыстан ординатурӕ куы ахуыр кодтон, уӕд. Арыстан уӕрагы протез. Зын операци у, фӕлӕ мӕ хистӕр ӕмбӕлттӕ лӕудысты мӕ фарсмӕ. Уыдон ус операци арӕзтой буквально вот алы бон дӕр фӕйнӕ 6-7 хатты боны мидӕг. Мӕ зӕн бауарзут мӕ зӕн, цыдӕр исты къухӕй саразун, зӕгъӕл хон ахуыр кӕны, зӕрф бирӕ мын равдыстат, басамыдтат мын мӕ зӕн, мӕн дӕр гыццыл бауарзут мӕ, зӕр къухӕй цытӕ бакусон. Мӕ мӕ дохтыр афтӕ: Хорз. Йӕ фӕстаг хъуыдыйы онг. Аразы сӕ иунӕгӕй. Ӕз дын ӕххуыс нӕ кӕнын. Дӕ фарсмӕ лӕм, фӕлӕ дын ӕз ницы баххуыс кӕндзӕн. Зӕгъ, хорз. Мӕ уый размӕ, конечно, ахӕм бон нӕ вӕййын байдайы. Любой операци дӕр куы аразай, ахуыр кӕныс, нӕ ахуыр кӕныс, дохтырӕн ӕппӕты сӕйрагдӕр у анатоми. Анатоми куы нӕ зонай, уӕд фӕнды араз, фӕнды ма арӕзтӕй нӕ саразын, искуы фӕхайа кӕнджын ӕмӕ адӕймаг дӕ къухы бын нал уыджени. Вот. Райдыдтон йӕ аразынмӕ, мӕм тынг зын фӕкасти йӕ райдайӕны, фӕлӕ стӕй куы рымысыдтӕн уыцы анатоми, уӕд мын бирӕ фенчондӕр и, фӕлӕ уӕддӕр уыди мӕн ахӕм тарстӕн. Фӕлӕ арӕзтон уымӕн мӕ зыдтон, куыд ӕй хъӕуы аразын, мӕ арӕзтон. Мӕ стӕй куы сарӕзтон, уӕд мын мӕ дохтыр афтӕ: уый гъӕл нӕ уыдтӕн мӕ саразын, уымӕн мӕ фыццаг аз чи ахуыр кӕнын байдайы, уый ахӕм операцитӕ нӕ фӕаразын байдайы. Мӕ мын тынг ӕхсызгон уыд йӕ ныхӕстӕ, уымӕн мӕ фыццаг хатт мӕ къухмӕ райстон скальпель, фыццаг хатт райдыдтон мӕхи къухӕй стӕр аразын. Мӕ ӕвӕццӕгӕн. Мӕ дӕхицӕй райгондӕй баззадтӕ? Ӕвӕццӕгӕн, уый. Ис ма мӕм ахӕм фарста. Владимир, цы у дӕ куысты ӕппӕты ахсджиагдӕр? Ӕппӕты ахсджиагдӕр у мӕ куысты адӕмӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ адӕмӕн схос кӕнын. Уымӕн ӕмӕ нӕниздзинадӕй хуыздӕр, мӕ нӕниздзинадӕй сӕйрагдӕр ацы зӕххыл ничи. Мӕ кӕд дӕ бон у адӕмӕн истӕмӕй баххуыс кӕнын, ныхасӕй кӕнӕ хъуысыдӕр хъуыддагы мидӕг, уӕд куыд дӕ бон, афтӕ сын ӕххуыс кӕн. Мӕ дам, ӕвӕццӕгӕн, дӕхи зӕрдӕ дӕр тынг барухс уыдзӕни дӕ хъуыддӕгты фӕстӕ. Мӕ ном у Болататы Динӕ. Ис мӕм ахӕм фарста. Дӕ куыстӕй дарддӕр дын цы хобби ис? Афтӕ дзурынц мӕ зарын дӕр бирӕ уарзут. Адӕймагӕн вӕййы бирӕ хоббитӕ. Чи фӕрсын уарзы, чи кафын уарзы, чи футболӕй хъазын уарзы. Афтӕ куы сисӕм, уыцы ӕртӕ хобби дӕр уарзын ӕмӕ заргӕ дӕр кӕнын у. Райдыдтон зарын, скъолаймӕ куы ахуыр кодтон, йӕ Данисимы хуры, лӕгты хур, куыдӕй фӕжурын байдайын, чи фӕсномыгӕй афтӕ. Стӕй скъола куы фӕдӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ссыдтӕн Уырысы зӕхмӕ, уым ахуыр кодтон. Фӕстӕмӕ куы рыздӕхтӕн, уӕд мӕ мӕ зонгӕ лӕппу фӕстӕмӕ фӕзырдтой. Ӕрбасомон ӕм хъӕуы ахӕм адӕймаг, кӕд ма дӕ бон у зарын, кӕд ма зоныс зарын, уӕд ӕрбасомӕ дӕхи фен. Ӕрбасыдтӕн мӕ. Чидӕриддӕр зарыди гыццыл ӕрынмӕ мемӕ, мӕнӕ кӕимӕ схъомыл дӕн, уыцы хуры. Абоны онг дӕр сты иуылдӕр уыцы лӕппутӕ ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис мӕ. Афтӕ рауадис мӕ абон дӕр та сӕ фарсмӕ лӕууын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министр куы уыдаис, уӕд ацы системӕмӕ цы бахӕссис дӕхи фӕрцӕй? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ираны министр у тынг хорз лӕг. Мӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ аразы куыд молодой специалисттӕн, афтӕ дӕр больницӕтӕн. Мӕ, зӕгъгӕ, ӕз искуы куы уон министр, ӕвӕццӕгӕн ӕз дӕр афтӕ кӕнджынӕн ӕмӕ молодой специалистты хонджынӕн сӕ мадӕлон зӕххмӕ сын дӕтджынӕн куысты фадат. Цӕмӕй кусой мӕ гыццыл Ирыстон, цӕмӕй размӕ дӕр цӕуа, куыд медицинӕйы мидӕг, афтӕ ма ӕндӕр сферӕты мидӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Гуыбеты Лина, цал ӕвзаджы зоныс ӕмӕ дӕ цы взаг фӕндид сахуыр кӕнын? Хорз зонын англисаг ӕвзаг, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ ахуыр кодтон скъолайы ноджы немыцаг ӕвзаг. Фӕнды мӕ сахуыр кӕнын французаг ӕмӕ италианон ӕвзаг. Бетиты Георги Вадим ва царди цахӕм адӕймаг, кӕл лӕвӕндуд ва зӕрдӕй сусӕгдзинӕдтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр ис ахӕм адӕймаг. Мӕ куыд мӕм кӕсы, кӕмӕндӕр у йӕ мад, кӕмӕндӕр та у йӕ фыд. Мӕнӕн дӕр ис ахӕм адӕймаг, кӕл лӕвӕндын мӕ сӕрды цыдӕриддӕр сӕвы, ӕмӕ цыдӕриддӕр нӕ сӕвы, уыдон иууылдӕр. Мӕ мад у. Дӕр никӕуыл. Нырыккон ирон ӕхсӕнады дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Цы цӕуы, самое главное, Ирыстоны зӕххыл, афтӕ куы зӕгъӕм, Цхинвалы мидӕг, ӕппӕты сӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ ӕгъдаудзинад. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсе уыцы ӕгъдаудзинад нӕй мӕ никуыдӕр уыди мӕнмӕ гӕсгӕ. Куыд мӕнӕ скъоладзаутӕ кӕнӕ институты чидӕриддӕр ахуыр кӕны, уыдон кӕрӕдзи махмӕ куыд уарзынц, мӕ кӕрӕдзи фарсмӕ куыд сты, афтӕ Уӕрӕсе кӕрӕдзи фарсмӕ нӕ лӕууынц. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны зӕххыл мӕ зӕрдӕмӕ уый тынгдӕр цӕуы. Мӕ цыд нӕ цӕуы мӕ Уӕрӕсе чидӕриддӕр мемӕ зонгӕтӕ ахуыр кодтой лӕппуйӕ, чызгӕй. Кӕмдӕр ӕвзӕр зыхӕй зырдтой адӕмы цур, кӕм тамако дымдтой, кӕм ахӕм цыдӕртӕ ӕз нӕ уарзын. Владимир, сымахмӕ гӕсгӕ цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, уарзондзинад райгуырӕн зӕхмӕ, бӕстӕтӕм, афтӕ куы зӕгъӕм. Уый у, Уӕрӕсе зӕххы бирӕ куы ссарай, кӕнӕ кӕмдӕриддӕр ма уай, уӕд дӕ гыццыл зӕхмӕ куы рцӕуай, уӕд дӕ зӕрдӕ афтӕ тынг барухс вӕййын байдайы ӕмӕ афтӕ тынг сулӕфын байдайыс. Тынг сулӕфын байдайы адӕймаг йӕ мадӕлон зӕхмӕ куы рцӕуын байдайы, уӕд. Бирӕ хатт мын афтӕ Дзӕуджыхъӕу дӕр куы ахуыр кодтон мӕ Уӕрӕсе дӕр куы ахуыр кодтон, уӕддӕр иуӕрдӕм куы рыздӕхтӕн, уӕддӕр ам цыдӕрхуызон мӕхи бирӕ хуыздӕр хатыдтӕн. Улӕфын дӕр мын ӕнцондӕр уыди, фынӕй дӕр хорз кодтон. Ну, мӕ, конечно же, нӕ адӕм дӕр сты бирӕ хуыздӕр. Уарзондзинад мадӕлон зӕхмӕ уый мидӕг ис мӕ дард куы уӕддӕр алхатт дӕр ӕмӕ стджын ӕмӕ йӕм куы рцӕуай, уӕд таджы бафсӕдӕн нӕ уыджыни. Дӕхимӕ цы миниуӕг уарзыс ӕмӕ нӕ уарзыс? Уарзын мӕхи мидӕг, фӕлмӕнзӕрдӕ кӕй дӕн, мӕ рӕстдзинадыл кӕй хӕссын, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Ерын мӕхи мидӕг цы нӕ уарзын, уый мӕ бон зӕгъын нӕу, мӕ фарсӕрдыгӕй нӕм чи кӕсы, уый нӕ хуыздӕр уынын байдайы, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕн хуыздӕр мӕ фенджимӕ мын хуыздӕр йӕхӕдӕг зӕгъджынис. Дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны ӕмӕ дзы иуыл тынгдӕр цӕмӕй исыс ӕхцондзинад? Ӕппӕты сӕйрагдӕр у, адӕймаг мӕм рынчын ӕрбацӕуы, афтӕ куы зӕгъӕм, йӕ къух саст у, нӕ? Ахаудта, йӕ къух асаста. Ӕмӕ мӕм ӕрбацыди куыстмӕ. Ме йын баххуыс кодтон. Мӕ бон куыд у, афтӕ йын баххуыс кодтон. Операци кӕнын ӕй нӕ хъӕуы. Нӕ адӕм фылдӕр хос кӕнынц нӕ операцийӕ. Сӕрӕфӕлтау операци саразой. Мӕ растдӕр кӕнынц вӕййын байдахӕм ситуацитӕ, кӕд мӕ операци нӕ хъӕуын байдайы. Мӕ сын вӕййы тынг ӕхсызгон. Нӕ операцийӕ куы ӕвӕрдзынц сӕ хӕдзармӕ, уӕд мӕ мӕнӕ мӕ бон куы вӕййы сын афтӕ баххуыс кӕнын нӕ операцийӕ, уӕд мӕхи зӕрдӕ дӕр барухс уой мӕ рынчынтӕн дӕр. Фӕлӕ вӕййы ахӕм моменттӕ мӕ нӕ операцийӕ гӕнӕн нӕй. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, операцийы фӕстӕ уже операци адӕймагӕн куы саразай мӕ куы уынай мӕ дыккаг бон йӕ къахыл слӕуди мӕ йӕхи къахӕй отделенийыл расу-басу кӕны йӕ, уӕд вӕййын байдайы мӕнӕ тынг ӕхсызгон вӕййын байдайы адӕймагӕн. Йӕ дохтырӕн дӕр ӕмӕ, конечно же, хирургӕн дӕр тынг ӕхсызгон вӕййы ахӕм цыдӕр. Куыд ортопед, афтӕ дӕр ӕххуыс кӕндзынӕ адӕмӕн? Ой, ӕххуыс кӕнджынӕн. Гыццыл раздӕр нӕм ӕрцыдысты уырыссаг специалисттӕ. Нӕ министры фарс нӕм ӕрцыдысты. Стыр бузныг мӕ фӕнды уый тыххӕй зӕгъын Джыккайты Томосӕн. Кӕнӕм ӕрбарвыста ахӕм дзӕбӕх дохтырты. Иуджы у Заза Хугаев, уый кардиолог, хирург, иннӕ та у Чибиров Георгий, уый та у как раз травматолог-ортопед, кӕдонимӕ куыстон мӕнӕ ӕнӕхъӕн къуырийы мидӕг мӕ ахуыр кодтой, мӕ мын ӕмбарын кодтой, куыд хъӕуы кусын сывӕллӕттимӕ в первую очередь, нӕ хистӕр адӕмимӕ, куыд сын хъӕуы хос кӕнынмӕ, сӕмӕ хъӕуы кӕсын фыццаджыдӕр. Мӕ уыдоны фӕрцы ординатурӕйы дӕр ма ахуыр кодтой, мӕ адонимӕ та куыд сахуыр дӕн, мӕхимӕ бафтыдтон сӕ ныхӕстӕ, мӕхимӕ бафтыдтон сӕ сымы нывдыстой уыдон. Мӕ уыдоны фӕрцы дӕр мӕ гыццыл мӕхицӕн мӕ мӕхстӕ сног кодтон ортопедияйы хаххыл. Мӕ ном хуыйны Уанеты Алянӕ ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарст. Царды дӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайыс? Ӕвӕццӕгӕн, мӕ бинонты фарсмӕ уон алхатт дӕр. Уымӕн ӕмӕ бинонтӕ цъус сты иуылдӕр алкӕмӕн дӕр. Мад мӕ фыд алкӕмӕн дӕр ис хо мӕ фсымӕр. Мӕ дӕ бинонты фарсмӕ хъуамӕ алхатт дӕр. Кӕмфӕнды ма уай, цыфӕнды дзӕбӕх куыст ма кӕнай, цыфӕнды бонджын ма уай, дӕ бинонтимӕ хъуамӕ алхатт дӕр. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕз алхатт дӕр ӕвзӕрстон ӕмӕ ӕвзарджынӕн мӕ бинонты. Плиты Милана, сӕрибар рӕстӕг дын куы вӕййы, уӕд ӕй куыд ӕрвитыс? Сӕрибар рӕстӕг мын куы вӕййы, уӕд-иу, ну, йӕ фыццаджыдӕр дзӕбӕх бафынӕй кӕнын байдайын, уымӕн мӕ ахӕм куыстимӕ рӕстмӕ фынӕй адӕймаг нӕ зоны. Стӕй сихорыл ӕцӕг ӕнусӕн байдайын спортзалмӕ, мӕхиуыл гыццыл бакусын байдайын, стӕй йӕ фӕдыл бассейнмӕ. Мӕ ме мбӕлттимӕ ӕмбӕлын байдайын, аугуылад кӕнын байдайӕм горӕты, паркы мидӕг. Афтӕ зонгӕтимӕ ӕмбӕлын байдайӕм, аныхӕстӕ кӕнын байдайӕм, ме мкусджытимӕ дӕр ӕмбӕлын байдайӕм. Сӕйраджыдӕр та рӕстӕг куы фӕвӕййын байдайӕм, ӕмӕ мадӕн дӕр ӕмӕ мӕнӕн дӕр уӕд иумӕ-иу театрмӕ сӕм байдайӕм кӕнӕ горӕт аугуылад кӕнӕм. Рӕстӕг дзӕгъӕл не рвитын вообще. Мӕнӕн дӕр ма ис ноджы иу фарста. Цад ӕмӕ культурӕ цӕуы фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ дын фадат куы уыдаид, уӕд балцы цы бӕстӕм ацыдаис? Нӕхи культурӕ рӕсугъддӕр культурӕ нӕй никуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Фӕлӕ, куыд ӕй загътон раздӕр, афтӕ мӕ фӕнды ссӕуын, ӕвӕццӕгӕн, Турцимӕ. Сӕ культурӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕм ӕмӕ тынг ӕввахс. Ма ма ноджы Японимӕ дӕр. Гӕбӕраты Зӕлинӕ. Иуыл фылдӕр цы хӕринӕгтӕ уарзыс? Уӕрӕсе куы уыдтӕн, уӕд тынг уарзтон ӕмӕ мӕ тынг хъуыдис нӕхи кӕрдзынтӕ, ӕртӕ кӕрдзыны. Ардӕм куы ӕрцыдтӕн, нисыджы фӕивта. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон хӕбизын талыбон нӕ хӕрджыны. Борщ, ӕвӕццӕгӕн, борщ. Дӕхӕдӕг та цы хӕринӕгтӕ уарзыс цӕттӕ кӕнын? Куыд кӕцыфӕнды дӕр адӕймаг, афтӕ куы зӕгъӕм, лӕг, уарзы, ӕвӕццӕгӕн, аразын острый хӕринаг, суп. Мӕ ма ноджыдӕр уарзын панкейктӕ аразын. Мӕ ном Икъаты Мадинӕ. Дӕ уарзондӕр фысджытӕ чи сты? Николай Васильевич Гоголь, Александр Сергеевич Пушкин, Борис Пастернак, Лев Николаевич Толстой, уый уырыссаг фысджытӕ. Ирон фысджытӕй та Къоста, Джусойты Нафи. Йӕ уыдон ӕвӕццӕгӕн тынг ӕввахс сты именно ирон ӕвзаджы мидӕг кӕй сты, уыдон йеддӕмӕ. Бирӕ хорз поэттӕ нӕм, бирӕ хорз фысджытӕ нӕм ирон ӕвзаджы, фӕлӕ сӕ сӕйрагдӕр мӕмӕ гӕсгӕ сты Къоста ӕмӕ Нафи. Дӕ уарзондӕр фысджыты нын загътай ӕмӕ ма нын зӕгъ, дӕ уарзондӕр зарӕггӕнджыты ӕмӕ цы музыкӕмӕ фӕхъусыс? Ныры рӕстӕджы тынг бирӕ хуыз ис музыкӕйы мидӕг. Иунӕгӕй кӕвӕйын байдайын хӕдзар, уӕд фӕхъусын байдайын классический зарджытӕм. То есть Моцарт, Бах, Бетховен. Фӕлӕ компани искуы куы байдайын, уӕд ӕвӕццӕгӕн фӕхъусын байдайын нырыккон музыкалон стилы зарӕггӕнджыты. Сты сӕ фылдӕр, сты уырыссӕгтӕ. Фӕлӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, тынгдӕр кӕй уарзын, мӕ фылдӕр кӕмӕ хъусын, уымӕн мӕ меломан дӕн, алы зарӕгмӕ дӕр хъусын, мӕ алы музыкӕмӕ дӕр хъусын, мӕм иууылдӕр сты тынг ӕввахс. Мӕ дыккаг фарста та у, дӕ царды дӕ цыфӕнды фӕивын? Ивын мӕ ницы фӕнды. Фӕнды мӕ бафтауын мӕ сӕрдмӕ куыст ӕмӕ фылдӕр ахуыр, цӕмӕй нӕ гыццыл зӕххы, нӕ гыццыл Цхинвалы кӕд мӕ бон истӕмӕй фӕкӕсын адӕммӕ. Иуыл тынгдӕр фесӕфынӕй цӕмӕн тӕрсыс? Ме ввахс адӕмӕн. Ӕввахсдӕр мӕ уымӕй уыдонӕй хуыздӕр мӕ сӕрды никуы ничи уыдис, мӕ никуы дӕр уыди, мӕ мын уыдон куы нӕ уой, уӕд мӕ сӕрд ницы у. Дӕ царды авторитетыл кӕй нымайыс? Мӕнӕн мӕ мад уыди алхатт дӕр уыди мӕ уыди авторитет. Дӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрдтай, уыдонӕй абоны бон дӕ къухы цы бафтыд? Чаган, абоны онг цыдӕриддӕр мӕ хъуыды уыдис ӕмӕ мӕ фӕндтӕ уыдис абоны онг. Уыдон цы хӕсты сты мӕ дарддӕр дӕр мӕм ис бирӕ хъуыдытӕ ӕмӕ бирӕ плантӕ, кӕд мын сабыргай-сабыргай мӕ фӕнды райдайон уже хӕст кӕнын. Спорты хуызтӕй дын кӕцы у иууыл ӕввахсдӕр? Футбол. Гыццылӕй мӕ усы спорт уарзын, мӕ уарзтон, мӕ ирын дӕр уарзын. Мӕ рӕстӕг куы фӕвӕййын байдайы лӕппутимӕ, тымбыл вӕййын байдайӕм мӕ иу уасӕн футболӕй хъазынмӕ. Владимир, чысылӕй дын цы бӕлц уыди, уый дын цы хӕст ис? Ой, чысылӕй мӕ фӕндыди, мӕнӕ куыдӕй загътон раздӕр дӕр, фӕндыди мӕ дохтыры хахыл сахуыр кӕнын, мӕ дохтырӕй кусынмӕ. Абоны онг мӕ фӕндыди сарӕзт. Цы операцитӕ арӕзтай, уыдонӕй ӕппӕты зындӕр кӕцы уыди? Уыцы операци мӕхӕдӕг нӕ арӕзтон, растӕй куы зӕгъӕм, фӕлӕ уыдис ахӕм операци сӕрымагъзыл. Арӕзтам ӕм нӕхимӕ Цхинвалы. Уый размӕ дӕр ӕй уыдтон, куыд ӕй аразынц мӕ уӕддӕр мӕм зын каст, уымӕн мӕ уыйас нымау нӕ арӕхстӕн, фӕлӕ. Йе арӕзтам ме мкусӕгимӕ. Вернее, ме мкусӕги арӕзтам, ӕз та йӕ фарсмӕ ӕрбалӕудтӕн. Мӕ мӕм абоны онг дӕр кӕсы тынг зын. Уымӕн мӕ сӕрымагъзыл сӕмӕй операци скӕной мӕ уымӕн хъӕуы тынг бирӕ зонындзинад, хъӕуы тынг бирӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕрымагъзыл операци. Арӕзта йӕ серветник Константин Витальевичмӕ, стӕуыдтӕн йӕ ассистент уыцы бонмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, куыд арӕзта, мӕ сӕ зондимӕ арӕзта уый дӕр. Дӕ мад дын чысылӕй цы фӕдзӕхста, уыдонӕй иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдыл цы дарыс? Алкӕй мад кӕны, алкӕй фыд дӕр фӕдзӕхсы йӕ сывӕллонӕн сайгӕ макуы фӕкӕн. Макуы фӕсай. Фӕлтау куыд уӕфты йӕ зӕхх, ӕнӕ фӕлтау адӕймагы фӕсайай. Мӕ абоны онг дӕр уыцы ныхӕстӕ сты мӕ зӕрдӕйы. Цыфӕнды ӕвзӕр хабар ма рцӕуа, уӕддӕр хъӕуы адӕймагӕн зӕгъын, куыд у афтӕ. Уымӕн ӕмӕ куы фӕсайай, уӕд дӕхицӕн ӕнцондӕр нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ адӕймагы та бауырнджысты дӕ ныхӕстӕ. Мӕ стӕй дыккаг хатт исты ахӕм хабар куы рцӕуа, уӕд дӕ уже нал бауӕнддзӕнис мӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр ныхӕстӕ абоны онг дӕр хъуыды кӕнын мӕ сӕ хъуыды кӕнджынӕн, сайгӕ макуы кӕн. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Лӕппутӕ мӕ чызджытӕ. Тынг хорз азты мидӕг стут мӕ сӕ спайда кӕнут, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Кӕд уӕ ахуыр кӕнынмӕ фӕнда ссӕуын Уӕрӕсырдӕм, ма йыл хъуыды кӕнут, ацӕут. Дзӕбӕх сахуыр кӕнут мӕ уӕ гыццыл зӕхмӕ рцӕут фӕстӕмӕ уымӕн ӕмӕ сымах дын куы нӕ уат, уӕд фӕстӕмӕ нӕ ничиуал рыздӕхджынис. Мӕ кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕуджыстӕм, кӕрӕдзи сурӕджыстӕм, иумӕ кусджыстӕм. Ахуыр кӕнут, мӕ макуы фӕсмон кӕнут уӕ ахуыры ӕмӕ уӕ шы ахуыр равзӕрстат мӕ сых ахуыр равзӕрстат, ууыл макуы фӕсмон кӕнут. Райсут, сахуыр ыл кӕнут мӕ кусут, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Владимир, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Тынг ӕхсызгон мын уыд, ахӕм молодежь нӕм кӕй нӕ горӕты. Тынг бирӕ фарстытӕ мӕм радтой, кӕд мыл мӕхицӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис сӕ дзуапп кӕнынмӕ. Ахӕм фӕсивӕд нӕм фылдӕр куы уид, хорз уаид. Зӕгъ-ма мын, фарстаты хсӕнӕй дӕм иуыл Зӕгъ-ма мын, фарстаты хсӕн дӕм иуыл цымыдисондӕр кӕцы фӕкастис? Ӕвӕццӕгӕн, мӕ куысты тыххӕй ӕмӕ мӕ ӕппӕтӕзын операци уыдон алхатт дӕр мын вӕййын байдайынц тынг цымыдисон мӕ тынг ӕхсызгон куысты тыххӕй куы фӕрсын байдайынц, уӕд. Иу хатт ма дӕ куы фӕхонӕм, уӕд ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. Бацӕудзынӕн. Стыр бузныг дын. Сымахӕн стыр бузныг, кӕй мӕм фӕхуыдтат. Зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ Владимиримӕ фембӕлды тыххӕй. Тынг цымыдисон фембӕлд уыди мӕ уымӕ афтӕ кӕсы мӕ цыдӕриддӕр сывӕллӕттӕ ам уыдис, уыдон се хсӕн ног бирӕ цыдӕртӕ базыдтой. Тынг ӕхсызгон мын у, ахӕм дохтыртӕ нӕм кӕй мӕ ахӕм адӕмимӕ нӕ республикӕ ноджы разӕй-размӕ кӕнджын ис. Алана, зӕгъ-ма мын, йӕ дзуаппытӕ иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фӕцыдис? Мӕнӕн тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕмӕ загъта, ӕмӕ гыццылӕй райдайгӕйӕ тынг фӕндыдис мӕ дохтыры суа. Ӕви зыдта мӕ дохтыры цӕмӕй суа, уый у тынг зын фӕндаг. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ къухтӕм йӕхи райста ӕмӕ ацыдис уыцы фӕндагыл. Ӕмӕ йӕ куыд уынӕм, ссис тынг дзӕбӕх дохтыр. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Владимир уемӕ ӕргомӕй дзырдта? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Владимир нимӕ дзырдта ӕргомӕй. Разыдта нын иу йӕ сӕрды хабӕрттӕ, куыд ацыдис ахуырмӕ, куыд сахуыр кодта. Разыдта нын цыдӕр секъреттӕ дӕр, кӕд уый ничи зыдта. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз программӕ у. Уый тыххӕй ма базонӕм нӕ республикӕйы курдиатджын адӕмы. Ӕмӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын алкӕмӕн дӕр. Дӕ бон хорз, Владимир. Цыбырт ыздӕн. Если я вижу. Ис ма ахӕм фарста. Вадим, сымахмӕ гӕсгӕ цы у? Ой! Как вас много. Что такие? Нормально, нормально. У меня тоже заготовка есть, нормально. Владимир ис ма ноджы иу фарста. Куыд ортопед, афтӕ дӕр ӕххуыс кӕнджыстут адӕмӕн? А можно водички, пожалуйста? Фӕнды стыр бузныг зӕгъын алкӕмӕн дӕр. Цӕй тыххӕй? Never.